Biyag wenno patay. May salaeng ti pagtungpalan ti tao. Biyag wenno patay. Ti biyag agnanayon arag-uti din na. Ket ti patay agnanayon met atuok ken rigat ti paina. Ngem no ti tao ket gura ken pungtot ti adda iti puso na. Anya ti pagtungpalan na. May sapay a nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Tinapalabas nagbaligi ni Bakat Bogan asimrek iti basement tapno mapanaikan iti makan ni Bakat Adela. Binalakada namet ni Bakat Adela ngagpapigsa daytoy. Saan met ang makaturog ni Solomon iti dayta gundaway ket napan iti siledna ngayan ni Rosana tapno ipatungpalnan ti gagamna. Ngem pinanunot na asan pay amabalin na mapasamak ti kayat na taurayan na pay nga umamo ti balasang kenkwana. Iti parbangon aglutluto ni Bakat Bogan iti masidag ni Solomon. Dinamag na nunapan ti Bakat iti basement iti rabii. Itagagayem adto yan tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag wenno patay. Naimbag nga agsapam, senyorito. Isaganaan ka iti kapeng? Bakat Bogan, napan ka kadi basement iti rabi. Ha? Napan ka kadi iti basement iti rabi. Kwa, senyorito. Saan? Saan? Saan, senyorito? Apay kaday adamdamagam. Sige. Ituloy mo ti panagluto. Ha? Apay nga taan din amag natikas dyan. Napan nga tan ijay. Kat nadlaw na nga adda si Mrek ijay basement. Sana kasi Mrek iti basement, boss. Panggapwangay. Anya nga iti amumi. Nunapan mo inarakop ni Bakat Adela. Takaruprupan ni Rosana. Anya! Hoy, sumarte ka man nansot. Tapisin ka makitam. Oh. Simrekak ija idrabi. Ang jak malagip no yung kandado kung saan. Ha? Simrek ka ijay, boss? Wen, ang gamitay lang. Sumrekak kumamanan ijay. Idi nakita asaan mo na nakakandado. Ha? Nalipatan yung atang kandado, boss. Wen ngagpay so, boss. Ngamin, nakaturog kamin kinimaskay, idarabi. Saan kami arimrimuar? Gapo siguro itinainong kong arak. Iswadya ko nalagip no yung kandado kuno saan. Kasano ngay, boss? Anya ti aramidan tayo kani Bakat Adela? Agtalinad ka di abalod? Wen ansot. Ala, no nakaluto ni Bakat Bogan, ingkay pakanan. Ha? Sikan ti mapan mangpakan, maskay. Anti ngayam. Neta! Sige, maskay. Sikan to timapan mangpakan kani Bakat Adela. Ni Boss Mike. Dua kaming kinansot. Ay! Sikalangan, maskay. Tapay nga ked ka, maskay. Sige. Siya kung timbang ipan iti kanan na. Mga lakamatan iti ka na, maskay. Taglang lang kayo amangan. Diya kayo matan. Kas kay lamang lukloko. Tanya timadi. No kalanglang mo ni Bakat Adela amangan, maskay. Wenmat! Sige. Siya kung timbang ipan iti kanan ni Bakat Adela. At tuwing ti kanan, Bakat Adela. Kasano ak ang makapangan, no nakapunguak man.
Nakapupukak lang arutan dito. Nakapumuakbay. Kung kaya ba niya? Mabait lang nga raw, takarkaran ka. Atay ta. Saan nakumahan nga ipong pangasim? Saan akmat nga aglibas dito? Ta nakapupukak mo. Mangan kakit din. Awanan ti ato pa yasaw. Panawan naklatan dito'y amangan. Tawan ganas ko amangan, no adda ka makikita. Kanya! Kabusor ko tarupam. Neta, panawan ka manlangan! Ha? Agyang anak, nabanan. Inlak na tiritaw to'y ayan ko. Sana malay, tinapatag. Naukarkar anak itipan nakapungok. Mga anakon. Senyorito, si kakaditi mangipaan iti kanan ni Rosana. Wen, siya kon. Sige nga rood. Kadwang timakan. Taglang lang kami amangan iti silid ko, ha? Ha? Ay na, senyorito. Amangan no saan ang makapangan no makitkita na ka. Anya. Baybay ang pailaeng agmay-may sa amangan, senyorito. Kontraan na kadi, bakit bogan? Saan mo't, senyorito? Ngam ibagbagak tipod no. Ay! Ay! Ay na! Ay! Di mo dadailan ti aldaw ko. Bakit bogan? Pakawan anak, senyorito. Ala! Agawa ang isagana ti kanad mi ken ni Rosana. Wan, senyorito. Naimbag mo agsapam, Rosana. Insarak ko ti kanan ta. Aglang lang ta amangan ita. Kaya't kaakalang lang. Saan kaakayat akalang lang? Di ka nagkadkad. Rosana, asawak. Tinopra, anak. Kadurman ka! Di nakawagan iti asawa. Ta saan ka nga asawa? Di nakpagpungtutan, ha? Tamangan, no saan lang atong pati aramidakan ka. Amangan no mapatay kan. Adda kagayam dito'y paraangan, baro. Naunag, ti pampanunutag. Auntie, Umay kapay ije kusina, barok. Tagar mo sar kapay. umuna kayo latan, auntie. Awan ganas ko nga agar mo, sar. Maawatan ka. Ingam, saan mo abay-bayan ti salunat mo? Auntie, Masapol abangan ka. Tapno napigsa ka, barao. Kasano ka nga'y ang makapagpanunot anaimbag. No awan karga ti tiyan mo. Ngala, umaykan. Mapantan, ijay kusina. Bakit bogan? Mapan ka itayan ni Rosana. Ipagam adinan ulitan ti inaramid na kanyak. Tamangan lumapatay ko pa'y. Anya ti inaramid na ka, senyorito. Tinupran nakit din ti rupak. Ha? Pagaam anaimbag. Taamangan lumapatay ko. Anya? Ay sos, saan kumamot senyorito? Sige, tamapanak iti ayan na.
Unay kan aya balasang ko. Kunakmet adi mo kontraan. Tapno di nakadangran. Jak nalapdan tirik naknana. Basta salaam latan ti ugali na. Tapno di nakadangran. Orayek ni Tony. Ambok nga ispalin na kami dito'y kaninanang. Saan? Di kan mang namnama pa'y Rosana. Apay, kayat mo ka de, nga agraman ni Tony kat maisagmak. Saan laeng ang maisagmak? No di kat talaga apatayin daan, apaman ang makita da. Nana. Rosana, saan mo apanunutan ni Tony? Ti daw-dawat mo kumakit di. Kat saanan nga agtumpong tidalanda kada Solomon. Nana. Sayang tibiyag na no kasta, Rosana. Ala, mangan kakit din. Siyak tinagluto, kan nagisagana ka na kita amakan. Sige, mangan kan, tabantayan ka amangan. Ijay abanda, flashlight. Naimbaglakin din. Taimbatin ibugan na ito eh. Tapno at daaramatag. Awan na talaga ti mabalin ko apag naan. Talaga a basement na ito'y ayan ko. Pasig akahon ti adda dito'y. Nakakandado akahon. Anya nga tatilinaon da kita akahon. Adda umunag dito'y. Mapanak adakos iti ayan ko itay. Idapag ti flashlight. Ikabil ko iti malikodak. Tapno di na makita. Adaytan na. Nailokatan tirita ko. Sino nga tadayta? Adaygam na pagsilawan. Bakit, Adela? Ni Solomon. Makitam kanida ito'y igem ko. Saplit? Juan, bakit, Adela? Apay na ita saplit. Aramatek ken kada ito'y. Kaputa na laos ti pungtot ko. Anya? Talagamat ni boss Awanan ti asikan ko na, ansot. Win nga rod maskay. Sigurado. Parparigatan na ni Bakat Adela iti saplit. Wan nga rod. Sigurado na ita. Anya ti kunayo. Bakit bugan? Nangag mo ti saritaan, Mel. Wan. Nangag ko. Anya ti kunayo. Saplitan ni senyorito ni Bakat Adela. Na, kaslam amom ni Bakat Adela iti panagsasaw. Iti anya aga po. Asaplitan na ni Bakat Adela. Awanan bibiyang mo. Ala, pumanaw kan ditoy. Tamangan no si Kati isaruno ni boss asaplitan no makibiyang ka. Di kan makibiyang, bakit bugan? No kayat mo nasayat kalata. Naikat tinaipungo ko ni Bakat Adela. Asino tinangikat? Siyak, boss. Inikat ko. Idinangan. Ngam pinaybayakon. Awan tumit lang ti maramidan na. Tanasip nget iti ayan na. Kad nakakandado ti lantok ari daw. Sabagay. Boss, naipapas mo ka din ti sakit tinagam mo. Wen, ansot.
Nabang-aran akon. Kastoy gayam ti agas na. No pasakitan nak ni Rosana, ibalas ko mat iti inana. Boss, ayamutan. Nagdaliwag tabes. Daytang amin ta sip-sip ka. Itiram man ti ugalim adyak kayat maskay. No agkatawak, di nakgidgid danan. Awad, boss. Addan iti imak dagiti agina. Ti kurang nalangan ket ni Tony. Kaya't yung asawan, boss. Sapulan tayo ni Tony. Wen, sapulan tayo. Tapno gibusa kon ti biyag na. Rumor kami atalo kadagiti pasurot ko. Bakit bogan? Ibilin ko kan ni Rosana. Senyorito, Iti kanito ang makalibas ni Rosana. Sikati agsumbat. Inkandadok ti silid ko ngayon na. Tulbakan tulatan no yung kapakanan. wan, senyorito. Ulitat. Iti kanito ang makalibas ni Rosana. Sika ti agsumbat. Amumon noon niya ti mapasamakan ka. Daychay, rimwaran ti kotse ni Solomon. Ket naglawag ang nakitak ang nakalugan da atala. Nagmaniho ni Maskay. Ket adda iti abay na ni Solomon. Addamot ni Ansot iti malikodan. Daychay, nakadayudan. Irikapan ti bakat ti gayta. Kamakamak. Mabit lang! Astragan nga ta ni bakat bogan iti mansyon ni Tony. Gagayem. Ti yuliwana dinggen, ti tuloy, ti nobela tayo, anapauluan. Biyag! Wenno patay! Biyag! Wenno patay! Inapalabas, gapo iti pungtot ni Solomon kini Rosana. Ni bakat Adela tinang ipapasan na, babaan iti panang sapsaplit na iti daytoy. Plinano da asapulin ni Tony, ket binili ni Solomon ni bakat bogan, nga ison ti makamo kini Rosana. Ket iti kanito ang makalibas daytoy, ti bakat ti agsumbat. Iti ruar ti mansyon, agpalpaliiw ni Tony. Nakita na arimwar iti gate ti kotse ni Solomon. Idi nakadayudan, kinamakam ni Tony ni bakat bogan. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Mabit lang! Tony, Wen, sak nana. Nakita ka rin muerte kotse ni Solomon. Pastor kan na kuma. Ilibas ko daro sana kan Nana Adela. saan ang mabaleng? Anya? Amom ka di ti mabalin nga ibunga ti kastang aramidam. Kaya rigan nan nga turong mo ti biyag tayo iti patay. Tony, pangaasim. Agpanunot ka kuma. Maawatak ti rignam. Ipapantan nga agpanligi ka. Hanggang anya ti sumaruno ang mapasamak. Nana, Pinanunot ko amin daytoy, barog. Gapo ta marikrik nak ti marikrik nayo atalo kada Adela ken Rosana. Naglaka nga ilibas ko ida dito'y mansyon. Maaramid ko na ita. Angam kalpasan na. Anyan to ti mapasamak. ngam Nana, Patay ti pagtungpalan mi atalo no binang. Nga agpapankan ka. Ammom ka di no apay arimwarda. Tapno ano penda ka. anya?
Kasta tinanggag ko asaritaan da atalo. Sa pulen da ka, kat patayan da ka. Iswa pang asim. Kailalaam tibiyag mo, Barok. Nana, Ni Rosana, saan aman ano ditoy? Ni Adela, at dapay na itibisme. Ang ampatsyak nga erwardan tumutlaang. Barok, saan mon agamdan ti umadak ditoy? Tagsaba ka laang iti apoy akas na simot-simot. Tirumbang nga ramidam, umadayukan. Bayamon ni Rosana. Saan mon abilitan nga agawan kan ni Solomon? Iti kasta, agpapada tayo ama ispal kan ni patay. Nana, Ulitak, Barok. Agbaligi taman amang italaw kada Rosana kan Adela dito'y mansyon. Saan na tayo matlaang asardangan ni Solomon asapulan? Nga uray sa dinupay ti ayan tayo apaglemengaan. Ado ti koneksyon na nga otoridad amabalin na amandaran. Tapno laang agbaligi iti kayat na. Nana, Isu apumanaw ka, Tony, Barok. Akita kayo man ka ni Rosana. Angam saan nga itinaytoy akan ito. Dumteng tuti ka nito nga agsabat tidalan niyo. Isungak tungpal ka iti balakad ko, Barok. Tapno maispal tayo amin kan ni patay. ibagam no sa dino tayan ni Tony. Ay awan ditoy ni Tunay. Saanan nga in-inmay ditoy? Ipagamlangan, no di mo kaya timatay. Ang pudno ka. Sika bakit? Wano saan? Paltog. Wang! Paltugan ka. No di mo ipaga. Tipudno ka na kami. Ay, jak amo ti ayan ni Tony. No amo di imbagak kuman itaypay. Niyudang rantinap! Anak, di ka umasidag dito. Anya ti masapol yun! Ibagayo no sa dino tayan ni Tony. Tapno di kay madaksan ka na kami. Awan na mo dito! Kastagayam ha. Karding, anak ko! Pinatukan niyo ti anak ko! Nakas kayo! Karding, anak ko! Ibagam no sa tinukayan ni Tony. Tano saan? Si Kabat ni Paltugak. Jak amo! Awan amok dito! Pagam, ha? Maskay! Apa pinaltugan matan ti bagat? Umikan, umanang tantito yan sa... Saan na ako mamang itipan na kabag itilintag. Nasaysaya atan ajak agpatulong kadakwana. Tamangan no isupay kit diti pa kaisag makak. Agawid akon iji balay daan ti Dorocha. Tawan matin sa balya pagkamangak. Ilayon kun ti agawid. Anya tinagpanagan ti pagnayaw. Di mi nakita ni Tony itinapanan mi, boss. Ngam ni Maskay, pinaltugan na ti bagat, kan ti lalaki. Anya? May mayat na dyan na pasamak, boss. Tawan mo't lang ti sirbit ang ijata tao. Bueno, sakbaya pumanaw tayo dito ibo. Sapulan tayo nagitay lalaki at tinangdanan tayo. Takasarita kita. May mayat ba't lang no adu kayo amang sapul ka ni Tony. Ngamin, nududwa kayo lang akas idi. Awan apulos magapuanan nyo. Wala. Ngam,
Awan pa'y matay bonus ko, boss! Anya? Kaya't mong samat ti mapalag iti palto, ansot. Ha? Kaya di ka makauray. Ay, makaurayak, boss! Amukmat nga itad mo. Ngamin! Kailiw kunti sumarong ka rin di kabaret. Babae ko ma. Ay, isot nak tumataan, sot. Uwan mas kay. Itugot ka. No itad ni boss ati bonus ko. Lagitin. Ingkay sa pulan dagiti lalaki anak at wayo iti. Uwan Boss! Ala, mangan ka, Rosana. Kan pangaasip ko ma. Di mo gamdun, ti aglibas. At ti kanam. Ala, mangan kan. Kasano ak ang makapangan iti kastoy, nana. Amok. Awan ganas mo amangan. Ngamrumbeng amangan ka. Nana, ni Tony. Dinak nga kang ispalan dito. Kaya't ko makita ni Tony. Saan nak nga ta kabaulan nga ispalan dito? Ibagak man laangan ti pundo, Rosana. Itay agsapa. Imay ni Tony. Inmay. Sa dino itati ayan na. Mangipakita. Akayat nakaatalaga nga ispalan balasan ko. Hanggang saan ko apinaunan. Ala, dumngag ka. Taibagak amin kan ka abalakat ko kan kuana. Ita, maawatam ka din, Rosana. Di mo kunaan. Adi na kan pagan-ano ni Tony. Gaputa oray kasano ti ayat na amang ispal kada kayo iti inam. Agam awan gaway na. Kat no agpilit. Matay tayo amin nga agpapada. Tauray siyak. Mairaman akmet. Nana. Mawat ka. Isu amangan kan. Kat agpapigsa ka. Nana. Ti panunutam ita. Kahit makaadayo ko man ni Tony. Tapno saan daan ang masapulan pa'y. Idaw-dawat ta asaan da ang masapulan. Nana. Mabalin ka di ako yugan nak iti ayan ni Nanang. Ha? Kaya't ko makita. Saan ta makaunag iti basement, balasang ko? Ta sigurado ang nakakandado. Oray mangag ko lang kumati boses na. Sige, bumabata nga rod. Umay kan, balasang ko. Naibagyakit din. Tadinak matlaim ni Solomon. Kalpasan, di pa nang sapsaplit na kanya. Krimalan. Nagdakas atawo. Nanang! Nanang! Ang mangagnak ka din! Rosana! Siyak! Nanang! Mabitang! Umasidagak itiri daw. Tay flashlight nga intad ni Bogan. Arap-arap. Adeta, lalawakan. Ada kundi to'y ridaw, Rosana.
ka, anak ko. Da kayo tirong mga kumusta, nanang? Si bibiyagag pa'y laang, anak ko. Inikat na ang timpong uda kanya. Iso ang makagaraw ako ni iti husto. Adyak nilam na mga daka dito eh. Dasulungon gayang tinangala kada kayo, nanang. Wan, damaskay kan ansot tinakakita kanya. Tinutukan na kiti palkog. Nagbutangak kat simurot ang kadakwada. Paltugan na kanono jak sumurot kadakwada. Nanang, agan-anos ka, anak ko. Tapat niya. Makarwar tamat la dito. nanang. Kan ba kita ni Nana Bogan? Pinalulusan na ngayon may ditoy. Tapno makasarita ka. Nasaya at atao ni Kamsat Bogan. Anak, kagananan ka. Ang kindaw ka, hindi ka asi ni Diyos, anak ko. Ita, taad-daatan ditisilin nga ayan mo, Rosana. Bilinan ka manen, wen. Di ka agar-aramid iti pakanaksan tayo amin. Iti kanito nga damadi nga ramidem. Siya ti madaksan kan ni Solomon. Iso apang nga asim. Maawatam ko mati ipakpakaawat ko kan ka. Wen, Nana. Lading itak. Nga masapul nga ilak ko tiri daw tuy ayan mo asilid. Wen, maawatak, Nana. Sige lang. Nabang-aranak, tanakasaritak ti inak. Balasang ko. Naimbag kaunay, naanabokan. Ala, tainak sa pulan ti tulbak ti kantado ijay basement. Taparwarag ni Adela iti basement. Masapul mat amapanagban niyaw. Sige, Nana. Kitagyaman ako, Nay. Ay, agyaman ak. Nalukatak matlaan. Adela! Adela! Darasem! Umay ka! Agawaam! Adela! Ala, agdigos ka, kapsat Adela. Sukatam tapagan anay mo. Ikan ka iti kawas nga ramatem. Ang mga numakadlaw da Solomon. Saan da amadlaw da ita? Kapad pa dati kolor ti kawas mo ti inalak apagsukatam. Ala, agbanyo ka. Bogan. Sige, panawan ka dito oy. Ang pangaasim, di ka tumartaray. Ha? Nakalak ti gate. Nangato ti pader nga agpapaan iti gate. Awan ti mabalin mo arumaran. Sige, makaawatak, Bogan. Ala, inak ayaban ni Rosana. Tapno agkita kayo. Agyaman ak, Bogan. Naimbag kaunay at tao. Oh, Nanang! Nanang! Nasaktan kayo, iti panangarakop ko kada kayo? Saan anak ko? Saan? Dinangranda kayo kadi ni Solomon. Uwan, anak. Naranggas at tao ni Solomon. Asidag ako iti balay daan ti Dorocha. At dabarito ang nagpardas ng umasidag dito ayan ko. Uncle! Uncle! Oh, apay ngagdardaras ka? Dapong Dorocha ka ng Uncle Gardeng! Nakadasay da iti parangan da!
Anya ti aramiden ni Tony iti dayta agundaway. Gagayem. Di yuliway na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Biyag wenno patay. Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika June Rebutazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Biyag wenno patay.